Amasikani a father erio. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Ase amarieta Mpeni Matena, oyomo ase baria bateneine engacha siasi agatokania togatiga, inche tinyebwati ande, tiga chikoro chiere buya igo, naretire egetoro kiane kia erubu moja. Mbuya mono. Mbuya mono sana, thank you so much kwa kutii amri. Father na waheshimiwa ambao wamekuja wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Tosometie emisa nimbasabe chinkoro naende oyo Kevin Maranga momaete Nyasaye okorwa obora Nyasaye okorwa oborai ngaki iga egoika agocha gokeyia oyomo agocha gokinia oyomo akeyie abande inwe egento mogokora nogotosaba Naende omotacha abatebie, Namogwaka chikura aa? Momanyeti buna togokora? Nyasae abaseseni, intwe tosabere tonyore omorembe, echama yane UPA, arama yaye nesabuni. Abanto baria ba Nyansiongo monkonye, na baria bare korwa bame moino, monya kong'irera esara mpaka Aramisi. Na inche naretire egetoro kiane kia 5000 Mbuya ase mono. obosio bwa Nyasae. Makofi, makofi. Thank you so much. Aye oyi, oyi, next. Tumsifu Yesu Kristo. Father, Mweshimiwa Patrick, asanti ase ribaga. Nainche ase amarieta ngokwa Alexander Mosebi, one of the aspiring MCA Nyansiongo ward, naende bamaete buna Jogoo, Jogoo wa mtaa, eyio nere alama yane ase eng'encho nkoboria korwa ase echama ya KANU, rituko eri rigoika, Ekero echogo ekobuga saa nane ya botuko, moboke mapema, abamura motang'ane, mogende aria, mogokorora are amaya echogo, mocharokie, moche moture abang'ina, toirane torende chikura chiaito nchikorekanigwa. Egento kende gia kabere, abana baito mbarandoche ba. Tu Baba Baroko na itifaki zote zikizingatiwa, Abakristo baito barukuru chinsemo chiaito chi'eparish yaito, Inche erieta Nogada Silvester, omoigweri bw'eparish eye, omoigweri bw'esenta eye, naende omokeresto obasabire chikura iga iga egwori engima. Ninche nkobatebia ng'a niko nyuma ya mheshimiwa, lakini chama yangu inaitwa Kenya Moja, na Kenya Moja mnaijua ni ile bado inashabikia na inasaidia mheshimiwa Fred. Ninche nkobatebia ng'a rituko eri rigoika, soka edebe, akera Ogata ekura yago ase Kenya Moja, Ogada Silvester, Abasae abake babwate ideas bache gokora egasi na abiongozi biria bire aria. Mbuya mono We sana. want brilliant minds ase county assembly baake eriogi amagenderero acha. Abakristo baminto buna mokona kogenda bono kara kong'irera bono esaburi gochia moino gochia moino iga rigoika rituko ria Aramisi tonyore ng'a amang'ana ayio aere tari boigo? Mbuya mono. Mbuya mono Nyasae abakonye naende ababwatesie nainche mombwatesie ase rituko eri. Mbuya mono sana. Egetoro. Mbuya mono. 1000 orure 1000 ogata. Father oito, ba sister mbare aa na abakristo, tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Ing'o oyokorire aya? Ing'o oyokorire aya? Mwana o Nyasae okorire aya. Abageni aba tari aba Nyasae, naende nere obareta. Father atotebi iga. Kende gionsi otaete komanya goikoirana ase ebitabu. Egetabu gia First Kings 3:16 gochia abwo. Abang'ina baria bare korwanerera omwana, oyo otarenge ng'ina agateba tobutorane, oyo orenge ng'ina akamotebia aye moire riko okobutorana. Solomoni naki atebete? Kaa oria omonyene omwa, Chameni inche naiberetwe, ngekoya ekoti, naretire egento eke, gaki motakoba Solomoni gaki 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 gaki. Tarehe 27 monkonye egetoro kiane gia 10,000. Mbuya mono sana sana. Omosike Kemosi. Vincent Kemosi. Dakika mbili mbili, karibu nafika kwa wajumbe. Vincent Kemosi, mochumbe o West Mugirango Orengo, karibu. Naende ogocha koba. Mbuya mono sana, tumusifu Yesu Kristo.